¿Cansado de recibir paliza tras paliza en el modo episodio de batalla de Dragon Ball Sparking Zero? ¿Aún no has podido vencer al Vegeta Ozaru en el episodio de batalla de Dragon Ball Sparking Zero? Bienvenidos y bienvenidas gamers, gracias a Dios que nos da la oportunidad de hacer un episodio más. Bienvenidos a su canal de videojuegos de los hermanos Dr. Crypto y Richie Dr. Crypto. El día de hoy les tenemos preparados unos trucazos. El juego de Dragon Ball Sparking Zero es excelente, sin embargo, si ya jugaste el modo episodio de batalla, que viene siendo el modo de historia, tal vez te habrás dado cuenta que en algunas peleas la dificultad parece ser absurdamente elevada. Sin embargo, en este video te vamos a compartir nuestras técnicas secretas para que por fin te puedas pasar el modo episodio de batalla de una forma extremadamente fácil y sin bajarle la dificultad. Este video está dividido en 5 partes. Primero te compartimos nuestros trucos secretos para vencer a Vegeta Ozaru de la saga de Goku, el cual es uno de los rivales más difíciles. 2. Te revelaremos nuestro secreto legendario con el que se puede vencer fácilmente a casi cualquier rival del episodio de batalla en Sparking Zero. 3. Revisaremos algunos movimientos que son básicos e indispensables para sobrevivir en este juego. 4. Iremos cerrando con algunos comentarios respecto a nuestros trucos y finalmente 5. Te mostraremos algunas peleas completas en las que nos grabamos nosotros para que podamos ver cómo se pueden aplicar todos estos trucos secretos en el modo episodio de batalla. Este programa está buenísimo, es un programón, por lo que te invitamos a que nos acompañes hasta el final. Y ahora sí, gamers, estamos listos para este super especial de trucos de Dragon Ball Sparking Zero. Empezamos en 3, 2, 1. ¿Cómo vencer a Vegeta Ozaru en Dragon Ball Sparking Zero? Si acabamos de comprar el juego o no llevamos muchas horas de práctica, esta pelea de la saga de Goku en el episodio de batalla puede ser increíblemente difícil y sentirse totalmente desproporcionada. Esto tiene cierto sentido si consideramos que en el anime realmente a Goku le costó muchísimo trabajo esta pelea. De hecho, terminó con todos los huesos rotos y su estrategia básicamente era escapar para poder cargar su Genki Dama, ya que Vegeta transformado en Ozaru es mucho más fuerte que Goku. Si practicamos mucho, esta pelea resulta mucho más sencilla, pero hay muchos gamers que realmente no tienen mucho tiempo para entrenar, por lo que te vamos a compartir 2 trucos secretos para que te lo puedas vencer fácilmente. Truco número 1. Activa el modo Sparking y dale su merecido a Vegeta Ozaru con un combo de cadena frenética. Los combos frenéticos son la gran debilidad de Vegeta Ozaru. Cuando los hacemos, Vegeta prácticamente no se puede defender. Estos combos se realizan por decir cuando apretamos 4 veces el botón de golpe, que es el botón cuadro en el DualSense. Sin embargo, cuando estamos en modo Sparking, estos combos se vuelven mucho más largos y podemos prácticamente ejecutar un combo de cadena frenética hasta que el rival ya no pueda recibir más daño, apretando muchas veces el cuadro. Lo ideal sería perseguir a Ozaru para aplicarle este combo cuantas veces podamos y así bajarle la mayor cantidad de vida. Nosotros usamos la ráfaga de impulso Z para situarnos justo detrás de Ozaru una vez que entramos en el modo Sparking y también para perseguirlo con el fin de ejecutar varios combos frenéticos. Podemos finalizar estos combos con un Kamehameha para bajarle un poquito más de daño. Los combos frenéticos son la gran debilidad de Ozaru. Simplemente y por alguna razón misteriosa, en el modo episodio de batalla a Ozaru le cuesta muchísimo trabajo defenderse de estos ataques, por lo que podemos aprovechar esta debilidad para infligirle una gran cantidad de daño hasta derrotarlo. Truco número 2. Vuela lo más alto o lo más bajo que puedas y trata de situarte justo por encima o por debajo de Vegeta Ozaru para ganar tiempo. Lo que descubrimos es que si nos acercamos mucho al Ozaru y de repente volamos lo más alto que podamos o descendemos lo más bajo que podamos, al Ozaru le va a costar muchísimo trabajo poder ubicarnos por alguna razón y algunas veces, además de que estando arriba o abajo, el rayo mortal de este mono gigante es menos probable que nos impacte, ya que este viaja en línea recta y no lo avienta normalmente hacia arriba o hacia abajo, aunque no está de más poner guardia, porque a veces sí lo hace, además de que tiene 2 ataques especiales. Por alguna razón, la inteligencia artificial de Vegeta cuando se transforma en mono gigante tiene algunos problemas para ubicarnos en estas 2 situaciones. Aunque no es infalible, es un truco que muchas veces sí funciona.
Podemos usar esta estrategia para ganar un poco de tiempo, por lo menos el tiempo suficiente para cargar nuestra barra de ki al máximo y activar el modo Sparking, ya que como platicamos en el truco 1, en el modo Sparking podemos ejecutar combos de cadena frenética mucho más largos, los cuales el Ozaru tiene muchos problemas para defenderse. ¿Para qué hacer esta jugada? Bueno, en el anime de Dragon Ball Z, si recordamos, Goku intentaba ocultarse lo más que podía cuando tuvo este enfrentamiento contra el Ozaru, con el fin de cargar su Genkidama, pero si nosotros intentáramos ocultarnos detrás de las montañas del escenario, tendríamos algunos problemas para escapar, ya que el Ozaru, además de ser muy fuerte, es también muy rápido y agresivo, por lo que no nos va a dejar escapar tan fácilmente. Lo ideal es buscar escapar o hacia arriba o hacia abajo. Con estos dos truquitos se puede vencer súper fácil a este temible rival. Como extra, un par de movimientos que son muy útiles en esta batalla contra el mono gigante son la ráfaga de impulso Z y la evasión a alta velocidad. De estos movimientos y algunos más hablaremos un poquito más adelante en este video. Cómo vencer a casi cualquier rival en el modo episodio de batalla de Dragon Ball Sparking Zero. Atácalos a distancia con superataques. Para que este truco funcione, tienes que estar a una distancia considerable del oponente. Una vez que estés relativamente lejos, atácalos una y otra vez con ataques ráfaga, los cuales consumen ki y en el DualSense se activan manteniendo presionado R2 y el botón de cuadro. Es decir, aviéntale kamehamehas o lo que tengas hasta que venzas al rival. Esto por alguna extraña razón funciona extremadamente bien. Tal vez es un bug, tal vez es un fallo de programación, pero lo cierto es que en el modo episodio de batalla, la mayoría de los enemigos se pueden vencer de esta manera. Ojo, no funciona si intentamos usar los superataques estando cerca. Para que funcione realmente tenemos que estar muy lejos. Tenemos la teoría de que esto funciona porque cuando estamos a cierta distancia, la máquina intenta cargar una y otra vez su ki para activar el modo Sparking. Al lanzarle superataques, interrumpimos este proceso y la máquina por alguna razón no evade estos ataques ni intenta otra estrategia, por lo que nosotros aprovechamos esto y pudimos vencer a casi todos los rivales del modo episodio de batalla con esta sencilla técnica secreta, e incluso vencimos a los rivales más difíciles sin tener que bajar la dificultad. Las peleas en el modo episodio de batalla se vuelven más difíciles si intentamos pelear cuerpo a cuerpo y si aún no tenemos suficiente experiencia de pelea. Mientras más juguemos, obviamente mejor nos volveremos, pero para los gamers que no tienen tanto tiempo de practicar o para los que estén atorados en algún rival del modo episodio de batalla, les compartimos este trucazo que sí funciona, que es nuestra técnica secreta para vencer a casi cualquier rival en el modo historia de Sparking Zero. Pero ojo, una gran advertencia, esta técnica secreta no te va a servir para nada cuando compitas contra rivales humanos, y curiosamente hubieron un par de personajes que no pudimos vencer utilizando este trucazo en el episodio de batalla. Por eso mencionamos que se puede vencer a casi cualquier rival, y aunque no te vamos a decir cuáles son, digamos que en el episodio de batalla hay algunas misiones que no se superan derrotando al rival, sino más bien resistiendo por tiempo, y en estas misiones la máquina se vuelve increíblemente agresiva y esta técnica secreta ya no funciona, pero honestamente fueron muy poquitos esos rivales que no presentaron este patrón, por lo que este truco te va a servir para pasarte prácticamente todo el juego, Y para cuando no nos funcione este truco legendario en el episodio de batalla, es importante contar con un buen arsenal de habilidades, por lo que vayamos a la tercera parte de este video para contarte cuáles son nuestras habilidades favoritas en Sparking Zero. Movimientos indispensables para sobrevivir en Dragon Ball Sparking Zero. Maniobras avanzadas a corto alcance. Movimiento de arremetida de alta velocidad. Apretaremos 2 veces el cuadro y luego hacemos el joystick izquierdo hacia la derecha mientras presionamos R1. Este ataque nos permitirá golpear a nuestro rival y luego movernos a super velocidad para colocarnos detrás o enfrente del oponente. Contraataques avanzados, evasión a alta velocidad. Justo antes de que nos golpeen, apretamos el botón R1. Si lo hacemos correctamente y en el momento adecuado, evadiremos el ataque del oponente. Esta técnica es de las más difíciles, pues requiere mucha velocidad y buenos reflejos, pero vale la pena practicarla para utilizarla en cualquier batalla. Nivel intermedio, ataques con teletransportación. Asaltos disipadores. Presionamos los botones cuadro y X al mismo tiempo para conectarle al rival un golpazo con super velocidad que lo mandará a volar. Movimientos de alta velocidad, ráfaga de impulso Z.
Al mismo tiempo presionaremos R2 más X para activar un impulso dragón y luego otra vez presionamos R2 más X para hacer una ráfaga de impulso Z que nos permitirá colocarnos detrás de nuestro oponente. Y ahora sí, gamers, para cerrar este video, todavía no se acaba, quédense un poquito más, vamos a pasar algunas grabaciones completas de nuestras peleas contra la máquina en el modo episodio de batalla para que podamos ver todos cómo se aplican estos trucazos, estas técnicas secretas legendarias para ganarle fácilmente a la máquina sin bajar la dificultad. Y antes de dejarlos con estas grabaciones nos gustaría preguntarles, ¿y ustedes gamers cuáles son sus movimientos favoritos? ¿Conocen algún otro truco para Dragon Ball Sparking Zero? ¿Qué es lo que más les gusta y lo que menos les gusta de Dragon Ball Sparking Zero? Déjanos tu comentario en este video para que todos podamos aprender un poquito más de este increíble juego. Y ahora sí, los dejamos con las grabaciones, gracias a Dios que nos dio la bendición para hacer un video más. Se despiden por ahora sus amigos y servidores, los hermanos Dr. Crypto y Richie y Dr. Crypto. Esto no es un adiós, sino un hasta pronto. Nos vemos en nuestra próxima aventura y ¡corre video! Let's go, yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Pieces is a form of art. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? Supposed to feel. How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.